Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Eyvallah. Yedin hapşın okuyun rahat ol. Bana Gökhan ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya.